Ho capito Sì, sì, sì Ha fatto tipo un bocchino alto e sembra solo il divano Eccolo Ha fatto la botola e l'ha andato sotto Mamma mia questo O il Kronos praticamente No, non so, ma il cazzino Eh vabbè, vabbè Oh, no, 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 no Oh, no, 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 no no No, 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 no There's nothing out with me moments Immagino L'erre. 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 Giorno Buon appetito Buon appetito! Si, buon appetito! It's a stagetto Oh my god Oh my god You did not even touch her with one bullet good shit though I didn't think we were getting that whatsoever what the fuck